Malo le soifua, talofa lava o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O le tamā na maliu lona atalii i le faalavelave na lavea ai le pasi i Hunter Valley, ua amata nei ana feutagaiga e faatatau i le tuuina atu o le tagi i le faamasinoga faasaga i le Transport for New South Wales. O le masina o Iuni o le tausaga talu ai na tupu ai le faalavelave, maliliu ai tagata e toasefulu ma manunua ai le toa-25 ina ua lavea le pasi na ave ane ai nisi sa i ai i se faaipoipoga na faia i Singleton. O le ave pasi o Brett Andrew Button na lauina lona iuga le vaiaso nei e 32 tausaga e falepuipui ai, e tatau ona tuli le 24 tausaga faatoa agavaa i le palola. Peitai fai mai le tamā o le ua lavea, o Adam Bray, o le mataupu ua i luma o le faamasinoga o le tagi fai faatasi faasaga i le Transport for New South Wales ona o le le lelei o le siomaga o le alatele. Se tasi lea o mafuaaga tele na lavea ai le pasi, aemaise le leai o ni faailo ma ni lapataiga i le vaega tonu na tupu ai le faalavelave. E le i i ai se tali a le Transport for New South Wales ua faailoa mai i lea mataupu. Ua iu lava ina uma ola o i le falemai o nai teineiti e toalua na aafia i le mu o se fale i Melepone pei ona lipoti atu muamua. O le teineitiiti e 5 tausaga o Isabel ma lona uso laitiiti e 21 masina, o i laua ia ua maliliu, a o le la tuagane o Calais, lea na laveai mai le fale lea na mu i Sydenham i Melepone le po le Aso Sa, o lo o taofia pea i le falemai. I le lipoti o le taeao ananafi na maliliu ai nai teineiti i le falemai, a o lo o i se tulaga tigaina pea si o la tuagane. Faaauau le suesuega i le faamautuina pe aisea na mu ai le fale, a po o ai foi sa i ai i totonu i le taimi na sasao ai le afi. Fai mai le lipoti o le tamā o le pepe o lo o ola, o Jade Petalas, e le nofo ai i le fale, ae na ia taua lona faanoanoa tele ina ua logo atu ia e leoleo e uiga i le faalavelave ua tupu. Talitonu leoleo o tamaiti ma le latou tinā faatoa me'i ane i le fale lea i se taimi e le i mamao atu, ma o lo o suesue pe sa i ai le tinā i le fale i le taimi na sasao ai le afi. Molia se tamaitai i moliaga o le avetaavale o nā ina ua maua sa faasuaava i le taimi na agai ai e piki tamaiti aoga i le faaitu i Matu i Sisifo Osini. O se taavale a leoleo sa petolo i Baulkham Hills i le aoauli o le Aso Gafua o le vaiaso nei, na toeitiiti lavea ai i le taavale a le tamaitai lea a o taumafai e agai ese mai se driveway o se fale. Taofi e leoleo le taavale ma iloa ai o le tamaitai avetaavale 43 tausaga e faasuaava. Na faia e leoleo le test o lana manava ma iloa ai e faafitu taimi e sili atu ai le malosi o le faamaoniga o lo o faasuaava. Pue ai loa e leoleo ma ave atu i le ofisa o leoleo i Castle Hill, ma ua faamalolo le tumau nei lona laisene, faia i ai moliaga o le ave taavale o nā. Ua ave e leoleo lana taavale ma lipotia foi le mataupu i le auaunaga e feagai ma aiga ma tamaiti o Oketopa e tulai ai le faamasinoga. E na o le 15 tausaga le matua o le teineitiiti na lavea i se taavale i le North Coast o le Setete o New South Wales i le aso ananafi. Na valaau ai le fesoasoani faavavave i le faalavelave lea i luga o Bruxner Highway, Lismore, po o le 5 i le afiafi, taua ai o se tagata na savali ane i le alatele ua lavea i se taavale. Taua i le lipoti sa taumafai nisi na i ai i le nofoaga lea e fesoasoani i le teineitiiti na lavea seia oo ina taunuu atu paramedics ma ave ai loa i le falemai. Peitai na maliu i se taimi mulimuli ane. Ua tuuina atu se lipoti i le coroner a o le avetaavale o le taavale na fetauaina na lavea ai o se alii e 42 tausaga na ave foi i le falemai mo le faia o siaki. Tala mulimuli, ua lipotia le 9 News i le aso le folafolaga a James O'Connor o lona agai ese mai mai le Queensland Reds i le maea o le 5 tausaga ona o le sailiga o nisi avanoa i atunuu i fafo. Faailoa e le Reds sa o latou tuuina atu se ofo i le alii taalo e 34 tausaga, peitai na te le i taliaina. O O'Connor ua 64 na taaloga faava-o-Malo mo Ausetalia talu ona ulufale i le au o le atunuu i le 2015. O le numera 10 o le Reds o lo o i ai i le taimi nei ma tele ina taalo i le tausaga nei o Tom Lynagh. O le alii o O'Connor sa kapiteni i le Reds i le 2021, ia ma o se tasi iloga foi i le taaloga i Ausetalia nei. O tala na le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei aso Tofi.